Wangalizi wandzani ikao nyi uridunga harumwa ye Facebook FM, waswilie Chaîne Libre des Comores. Ile rada zinu wizo ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Ntsudjini, ili ridje rione ndjema tsazi inu ikao Djamila Ali Swalihi hazibeliya lopitali ya Ntsudjini, hama de mne ikao ngamonao. Sha izo kutsinda ushindo zamba piya ukaya zindrongo hindri mana zo tsi ndrongo nzidjuwao, yo tsi domaine yahangu, za hedo tsonesa ukaya ngapvo izo riwonao ramuwao, ngapvo zili tsa zinu, za kiundrulo mwade tsa zinu, waswili shombo tsa shinu, shinu amfikiri shinu shahe. Zo ntsudjuwa, zo nda nyi mdjo udjuwa, nyi madokteri na nyi mwangaliyao, nani wadjo kodja warambiye. Ndrongo tsa zinu, makarto tsa yanu, she zo wardo zidjuwa na Djamila, ikao ridunga ndasi naye na zishanda tsa zinu. Izo ndizo mimi niramuwao. Ndrongo tsa zinu, ngariwonao hasontsi. Na neze mashini zinu wadja utseni. Ikao, hama ni namna ikao si uzidjuwa, inu distributeur ya oxygène. Hama ni ikao ngamdjo soma pvanu, ngamdjo wona. Mana izo tsi ndrongo zahangu. Sha ngamdjo ndrongo zahangu ze ndrongo za réseau. Hama ni namna ikao ngamriwona le randa inu wiyo, riwaswili harumwa mdji mtukufu wa Ntsudjini. Ikao ngaridjodjuwa ondro kaya, inu mengoni mwe midji ya Djamila Ali Swalihi. Mana ngaridjo amba mdji unu, unu mengoni mwe midji yakao Ali Swalihi hazalihaniha, halelesheha, hasomeya, yo de mana ikao kazashangaza wandru, au kazina utriya wandru, eba pvanu za barindi, pvanu haina mndru atso shela pvanu mndru yazaliwa. Sha kabla radja karika za kifu, sha tsoka ndari wonese mbapvi, na ulindiye mwana mshe hatru Djamila, yawaswili pvanu, ridje riuzise mbapvi, ridje rinike dhwamana wahe lopitali ya Ntsudjini, yawonese mbapvi ze fikira zahahe. Sha kabla raha ridja kaya, ripara mwana mshe hatru. Naam, assalamu alaikum. Alaikum salam. Hama ni namna ikao ngariwona le raha manda inu ngaudjitekeleza harumwa mdji mtukufu wa Ntsudjini. Naam. Haswa tende lopitali ya Madjamu. Wakomori wendji ngwashangayao, hau wadjo hamba wadjiviwa, no mdjo haho harumwa lopitali inu, udjo dhuru ye lopitali inu, hau udjo dhuru ye madhwamana wahe lopitali inu, pvamwedja ne matériaux ka udo wayabaliya, Wakomori wayaono pvanu, udjo handza onese Wakomori ndrongo hindrini, hau udjo handza uwehe message hindrini, usoni mwa Wakomori, ili washahidizize, ili pvao kangenda taratibu zo shinda yasaidiye yentsi, na uya shinda yasaidiye, reka ndo msomo, reka ndo zo lopitali, mana si wona makati mendji, we waswili pvanu, na we bala matériaux, hudja nizo Komori, we bala misaada mindji, na we kudja paro décourager na ndrongo zindji zikao zo hamu. Ye, mwana mshe hatru udjo handza wonese ndrongo hindrini ze makati ndanu wayo, harumwa lopitali ya Ntsudjini. Naam, iza handani ngamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu andjaaliya na waswili hunu, ngambeshelo marahaba owandru ikao ngwasaidiyao ze ndrongo zinu walo Farantsa, owana wahe fondation ne association Mtsashia, ngamwabeshelo marahaba wontsi pia. Haya, ngamtekelezo ze salamu zangu tsena, hosoni mwa wandru warishiliyao, no wadjo djaliwa warishiliye, hau warione. Izo ndjo hamba hindri, ndo kaya pvanu leo ngandzo rangaliye, pvanu kweli Ntsudjini, hunu ndo mdjini ha marehemu baba hangu, hunu ndo mdjini hatru. Sha omdjumwa apvo tsena ngarangalia ukaya lopitali ya Ntsudjini ngaisaidia ole bavu lahe Tsandraya. Izo ndizo sisi rikuangalia. Mwaha djana wakati rahenda Mbeni, rikaona kaya ngwasaidiao ya Hamahame. Ngariona ukaya ngailadhimu risaidie haku, haku, haku. Eze lopitali ikao ngazisaidiao mabavu. Yo nde mana pvatru radjaaliwa rawana, raomba Mwenyezi Mungu riwaswili pvanu, ridje risaidie. Kweli Ntsudjini ndo hatru, Ntsudjini ngome, nge pvanu horoni hangu, sha ngeladhimu tsena risaidie ze lopitali zisaidie mabavu. Haku, haku, haku. Na sisi ngaromba Mwenyezi Mungu, wandru wadungo risaidia, rishinda ribalia, ngamdjwendjeza mbapvi tsena ukaya, ngarisina matériel tsena ilo Marseille, radjuhandza riomba Mwenyezi Mungu, rihundre riali ya uzibahiza, ridje risaidie ze lopitali hunu, ngapvo wandru wadjo amba kaya pvanu itsi hazi ya hanyu, hazi ya sirikali sha, ngaridjofanya, karitsina shwa, ngarisi obligé riwane, riwane hata risaidie ze lopitali. Wenge na mkerati mwele upande uwo, hata usiku ridjo hundra wandru wadjo risaidia ze lopitali, apvo nge apvo. Kariparisa madhwamana wadjo saidia, insha Allah. Sha, ngarisi obligé risaidie. Mana ngarisina wananyasi, wana hatru, watambihao, wawanao ze mbwana zinu, ngwaziwaniao harumwa usumbufu, no ili waangaliwa wawade harumwa mabavu. Pvo nge apvo narishukurie Mwenyezi Mungu, riwapveshele marahaba, mana ngwafanyao hazi haku, haku, haku. O message ndrini wadjopvesheya wanawashe hama ndawo, hama ndawe kao, wanajitahidi hama ndawe, watsidjo décourager hana ze hazi zinu. Ili wao wafanye misaada yaho pvao, mana ngapvo wandru wendji, wanawashe hama ndawe, ngamzidjuo, hama nde heli uka ngozidjuo, mkonyi udungana pvadzima, ko, ohandza wafanye, sha mbe se katsudjua ewa ngwawahara, ye udjwandzo wanike message hindrini, ili maudu wasidjoka kwafanya hama ndawe. Na watsike wahara, na watsike wahara, ba pvanu, eza handani, harumwa usilamu rambwa risaidie, izo za handani. Apvo nge, haya, eza pvili, nge ladhimu rilole kaya, e Komori inu ya hatru sontsi pia. Ritsidolinda ndo wadjeni, ndo wadje wasaidie. Apvo nge na watsike wahara, e mana hayina wakati wadjo uzifanya, yapvo ngwazifanya oha Mungu, yapvo ngwadjo undra fadhila oha Mungu, harudi tsena, ngapvo ila fierté ya ukaya, si wa Komori, ngariwanao ze mbwana zinu, ridjisaidie wasi ha wasi. Apvo yo mimi nde mana ndjwamba ka, na watsike wahara. Mndru kuwala, mndru kuwala, mndru kuwale, hata usiku mndru hahimi, haelewa heli mndru akofanya ze ndrongoo. Oh, samahani raha udja kaza kifu, sha udjwa ndzamba wambie wa Komori mana watsone makarto, sha ungatsi udjuse makarto, mana hata mimi ntsudjua, sha tsika hadzaro ne semba wa Komori. Ye makarto eka wariya ono pvanu, yanu makarto hindri, ili wa Komori wadjue, eka mndru ngena tartibu msaada hama nda unu, ngodjo fayi entsi. Ewa, marahaba. Apvo sisi, ngapvo ze masque, ngapvo ze perfusion, ngapvo ze seringue, ngapvo eze appareil izo za usaidia harumwa oxygène, ngapvo sha, nde heli yo ambao, madjanazi udjipvo na zini, na mbuwe. Kairi ambe sere zo. Ngapvo na, ngapvo na izo perfusion, ze seringue. Hello. Il y a rien de machin. Ah, c'est pas là. Ah, alors, izo za usaidia o wandru wazaye. Wanawashe, wadjo, o wazayao hunu, ala, ya wasaidia. Il y a les masques aussi. Voilà. Ngapvo ze masque. Ngapvo zinu za ufanya ze pansement, ze compresse. Ngapvo ze compresse. Ngapvo ze seringue, za zinu. Voilà. Bon, ngapvo ze pâtes za usaidia tsena, personnel, wafanyao, walio de garde, wasaidia. Voilà, très bien, madame. Yacine. Bon, zinu appareil za oxygène. Ewa, zo appareil za oxygène. Zinu appareil za usaidia oxygène. Appareil za usaidia oxygène. Voilà. Donc, haya, inu. Zinu, tsena, iyo, ngapvo compresse, voilà. Ayi, ngapvo perfusion, ngapvo ze sonde, ne ze poche urinaire. Naam. Voilà, ngapvo sonde, nande zita, nde bezo nizo ndramuwao, ne magodoro ya, nizo ndramuwao. Ngapvo na ordinateur mbili. Ze ordinateur zinu, ngapvo ordinateur ta zinu, Komori, ta izo. Shele, tsena, wadja udjo kandza ngena dengo ordinateur ndzima, mbili, udjo zisaidia. Oye, Komori, udjo zisaidia, ze lopitali, wadjau. Ngapvo ze, haya, zinu ze, voilà, ze perfusion. Et là, il y a quoi là, là ? C'est des appareils. Ça aussi, c'est des appareils. Je crois qu'ils ont mis les appareils oxygène, là, ils ont mis dedans. Parce qu'on a besoin, là. Voilà. Oh, marahaba mendji, watukufu, kanga mridunga ima katinda anu wayo, apvo wadjibu. O, riparise dhwamana mdzima, mengoni mwa madhwamana wahe lopitali, o, major, hamatso, ya madi mle kanga mumonao, o, riwa ono major, samahani, yaka ya rdoka na razira kutsasika we hazini, na haura ngudjana, izo kantsu izo djwanda we, na wale wakati djoka mba wa Komori, o, ndrongo hindrini ikao, au message hindrini ikao, udjo inika Jamila, uiniko wana wa Komori, apvo yaka ya hukantsi lera hama nda zinu, utsonda Jamila apvo ya gare pvanu, ya usisiza zindru hama nda zinu, harumwa lopitali ya hao kango idhwamini, lera loni yo inu. Ok. Oh, marahaba mendji, rishukuriao, rishilao Madame Jamila marahaba, deno wandru wadunga dawo naye, na umzidisha jitihadi, tsike mwando mwiso, sha Mngu adjaaliye zidumu, mana alhamdulillah, ze lopitali za ho midjini, tsi Ntsudjini basi, sha watsohimisiwa no wandru walio pvondze. Sha msaada wao ndo wainisa ze lopitali, mana ye diaspora ya Ntsudjini ndo wainisie tout équipement, presque à 99% za équipement za lopitali, wo ndo wadja unizo. Apvo leo ba, eka mdzadze Djamila hafanya zinu bahe, awadja hundru ngapvo wandisa bahe hadungu, haromba Mungu zidunge, parce que pvanu ze lopitali zahatru zinu, ngandze na mndru ya bale mnabo wahahe, yadje yakaze, ambapvi, ambapvi hata ngarutende lopitali ngiyo nkuu, hata wandru kwana u, kana besoin, kana risel marufu. Mana ngaruno ke lopitali marufu yipvulwa, ye nafasi ngiyo shashi, apvo eka ze lopitali zaho midjini zibasauha, omwe ze premiers soins, ngazidjinga mndru yedja nguzipariso, yapvo wana risaidisha ye maraya, oloka wasi ya Moroni wende watabihe. Mana pvale lopitali yahatru, ibali ya uka swangala ya wandru waze mbwade pia presque, médecine, pédiatrie, ngasina salle d'accouchement, ngasina laboratoire, ngasina pharmacie. Ibakisha ukaya, yo kiri wakaya soin, ikaya wo ishindi ze nshida za lopitali, ritransfère Moroni. Sheka rende au fur et à mesure, rihundru kaya, ze ndrongo pia presque zindji, ngazifanyisha hunu, apvo maudu wandru kokana besoin yo kaya wandru wende Moroni. Rimshukuria, ngarishukuria wo tsena, yatsione ukaya inu mba hindru ntiti, parce que usoni mwatru inu fungu kuu, rimshukuria. O, marahaba mendji, Major, hapvo yakaya hutekeleza zaho fikira, neze marahaba, haizo watukufu ikao nyurudunga harumwa chaîne libre des Comores, waswili Facebook FM, hamari mleka unga mrionao, rizamba ndo karika udjihundra harumwa lopitali ya Ntsudjini, ili recouvre événement sa inu iko, yo très important, haini mwana Mkomori, udjo kaya ngena taratibu pvahe yo shinda yasaidie, o, ze lopitali zahatru, mana ngamfikiri ukaya, randzi el marufu, ipvulwa, ngamfikiri uka wandru wendji ngwadjiyao harumwa ze lopitali za mabavu, na ze lopitali za mabavu ngwakingiya, o haini mbwade ikao, o haini mwade ngenizo, o haini mwana Mkomori ngeno wade sha pvo ze lopitali za mabavu, o, inu nge ngazishangiriyao ze mbwade izo, ili hauzitowa, ili haufanya soin, o, harumwa yentsi yahatru. Ikao ngariwonao, rizamba ndo kaya rika wona ezitranda wadjau, ze zitranda kao zo ntsudjuwe namna ziko zo montewa, zo ma techniciens ngwadjo hudja, neka zi montewa ripara, ngaridjo rudi riwaswili pvanu, ridje rionese Wakomori namna ikao ndo ze hazi zendeleyao. Na ngaromba Mwenyezi Mungu, mana rintsi handani, Djamila yafanyo hazi za amanda zinu, bali hata usiku mwaha djana, ngana sheleondo, aka harumwa lopitali ya El Maarouf, hafanya msaada hamanda unu, wadjau tsena, harumwa lopitali ya Mbeni, o, rika hadhwira, harumwa chaîne libre des Comores na Facebook FM, o, hafanya msaada hamanda unu, yapvo kena uka, o, ke ndjema hamanda zinu ze waswili harumwa yentsi, ke karizionesa. Mana ngaritsi wambe za siasa, ngaritsi ngo hamba zahe dini, ngaritsi wambe zahe imani, ngaritsi ngo hamba zahe actualité tukao yontsi pia, ngaritsi ngo zamba, sha karina ulemewa, ifo pvatsu djirambe, izo ikao, ndo zipvirao harumwa yentsi, ndo izo ikao, ndo zionesiwao harumwa no wana wa Komori, ikao ngwadjihundrao pvondze, wadjau ndo tsoshukuriya ni wa mwanandzani wanyu Jean-Claude Aki Mahamad Ali, ndo tsoshukuriya ze ndjema ikao mwanamshe watru Djamila Ali Swalihi nguzifanyo, rishukuriye wana wahe diaspora, be ngwezo kweli Djamila, leo hadja Ntsudjini, sha maudungu yo dja mdji mndru djina djeke liko djana haka Mbeni, djana haka El Maarouf, juzi haka Mbadjini, juzi haka mdji fulani, ani zintsi handani. Zintsi handani, ngarombo Mwenyezi Mungu, Mungu mtremvu, yandjiye harumwa ze lopitali mbali na mbali, tsiso kaba leo bahi, sha Mungu udjaliya. Amade kaile hazi yonesa pvanu yokaya, ngapvo zindru zilio Marseille, harumwa conteneur, hadjotsaha, ika ngapvo wana wa Komori, wasaidiye, hata zindru izo, ziwaswili hunu Komori, zizinikwa ze lopitali, zizinike wandru waladhimu, wanikiwazo. Mana izo ndedjo sinda, zibasa wo unono wahe mwana Mkomori. Hayo siku tsamba ngar contribuer yo, mapesa, nde rihulu zombo, haura nde ritowa mapesa, ripveha Dar es Salaam, mrode Bushini, ne zindru izo, ngizo Komori, zidjo shinda zote ritowa wana wa Komori. Hunu Komori shebakisho kaya, ze lopitali za mabavu, wa Komori, wa kweli, kazitsina ze matériaux. Karidjamba ndro El Maarouf ketsina, ze lopitali za mabavu, kazitsina ze matériaux za ladhimu, zangaliyo wana wa Komori. Yo nde mana ko ngwambao ukana waswa El Maarouf, wadjundro ka El Maarouf, wa madoktora mahuu, warantsi zila zombo zahao, wende harumwa zila kliniki za kihao, yani yedjundro kaya, wandru kwatsu wona, yo nde mana pvatsowa wade, wapvona harumwa lopitali El Maarouf, bahi yapvo ka mundru taratibu, na mlo tartibisha ze lopitali za mabavu, ze hundrwa solution, habari namna yinu, apvo mpaka nda yapvo ze mapia salam, karuno ridunge actualité politique, harumwa ye masihu yatru ya leo yanu, harumwa ye Facebook FM na chaîne libre des Comores, nane ze média zikozo fungatsana ne ze média mbili za kihatru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ila lika, marahaba mengi.